Bomb threat wenno pang taapa nagpabetak. Dahil tinaawat dahil sumagmamano ang pagadalan dito Ilocos Norte iti Calabes. Anang balkot ti buteng karigiti agad-adal ken manursuro. Pangta ani kaanuman saan nga agbalin anasayaat nga angaw. November 2024, irinaawa ti Mariano Marcos State University ti umuna a bomb threat. Basar karigiti nakalap nga impormasyon ti Bombo Radyo Lawag News Team. Ada dinaawa ta mensahe dagiti kameng ti Student Council ken ti online page di Mariano Marcos State University no sadino ari toya may pagarup nga adda dagiti naimula a bomba. Iti nagduduma pa set iti College of Health and Sciences nga iti oras ti 1:30 ket manamnama a mapaggigitan a mapabetak. Rumrumwar at irason ka ito'y ket gapu iti panang suporta tira sa nga Universidad ti Pamilya Marcos. Gapu iti ito'y insigida ng kanselar ti klase ken trabaho iti MMSU ket insigida met iti panakikoordinarda karigiti otoridad. Naiwaya ti inspeksyon. Naglamas ti subagumano nga oras ken dimteng ti oras ti 1:30 ti malem ngem awan ti napasamak a panagpabetak. Lunch po kanina and then may na-receive po kaming forwarded na message about yung bomb threat po. Nung nalaman natin ito, anong reaksyon natin? Nagpanic po lahat and then a few minutes lang po naglabas na ng statement yung MMSU and then nag-evacuate na po lahat ng estudyante. Pinauwi na po lahat kami. Wala naman yung parang naging problema sa paglabas sa mga student? Wala naman po. City, pagkita yung met ti accomplishments nan ken ti ambume ket aming estudyante may ket satisfied kadigiti services me. Dating bomb threat ket medyo sad kami. Unang-una doon iti kumbaga it's more on the mind ti apektar na datoy dati kami kasi itata at dabasit digiti pa nagputeng digiti kwan constituents me lalo na no dati ket maulit to manen so nga agrarabid kami ti kwan ti agrarabid kami sigida digiti policy kada mabaling pagpatayan meet up no hanto nga maulitin. Ngamin baka pagayaman da kami nalakamit ti ag message lahat ti bomb. Ngem da kami ngamin ket mas proactive kami ti safety ti pati pagimbagan ti aming constituents. Siyempre no hamimit ko mga pina-evacuate da ngayon sigida kada napasamak nagrigat apo ti manghandle kadto yung sitwasyon no kan. Sir, pasado 1:30 spend sa awan kinapagpreswanan dati yung mensahe. So far the initial assessment awam met tinakita da nga bomb nga kasla ka DJ na ipan ka DJ message nga pitong mula da dito TT and another nga 4. So far the team the response the PNP, the BFP and other agencies pero napaspas met the action me nga nag-react kagad idi na-receive ni dito yung message na. First time nga dati kasi napaspas. Yes po, first time. Kalpasan iti daytoy inpasigurado ti Ilocos Norte Police Provincial Office nga saan namalpas ti investigasyon aging gaamaduktalan no siya sinno ti akin aramid karaytoy abanag. October 8, 1980, idi na iparukat ti Presidential Decree 1727. Dahito ket may sa apaglintegan ang mangideklarar nga aniyaman na wagas ti panangipatulod ti bomb threat. Dito'y pagilyan, ket may bilang kas maikanniwas iti linteg. Nakailana ti Presidential Decree 1727 ada iti mapaneknekan nga agsalungasing ket mapatawan ti 5 tawen apan nakaibalod ken multa a 40,000 pesos. Kabayatan na ti panagtultuloy ti investigasyon ti Ilocos Norte Police Provincial Office. Agpapanita gundaway ket awampay tinabigbig ken napatawan ti panusa. Rumrumwar agapoy ti moderno at teknolohiya nga aramaten dagiti suspect
Kanisumet ti agbalbali na rason no apay ang marigatan dagiti otoridad ang maruktalan ti kinatao dagitoy. Daytoy pa'y ti arig na nagbali na rason no apay nga naturtured dagiti agipat patulod ti bomb threat gapot sa anda analaka a matiliw. Tawen 2025 sumago manupay a bomb threat tinaawat ti MMSU. Inalawag ti administrasyon tinasaong nga universidad nga dagiti imun una na naawat ket pasat ti unannounced drill nga agkalikago masanayan dagiti otoridad ti pannakaisayangkat ti alisto apa nagresponde pakaramanan dagiti agad-adal ken manursuro. November 14 aldaw ti Webes may sa bomb threat tinaawat manen ti Mariano Marcos State University, partikular iti College of Teacher Education dito yung syudad ti Lawag. Nagturong ti Bombo Radyo Lawag News Team itinaso a pagadalan kaya dito'y nga inbatad iti college din ada ito'y ket may salaeng a drill. Nuboy kasta timpuar ti sa Luzon anoom a drill laeng tinaiwayan apay nga aday tinapasamak a panagpaawi kadagiti estudyante. Ken noom nga drill apay nga aday tinairwaran nagan ti estudyante di Mariano Marcos State University ana pangtaan a mapapatay. Basar iti mapagtalkan na source saan nga nga daytoy ket pasetlaeng iti maysa nga drill. Nudi ket daytoy ket maysa laeng nga wagas nga inaramid dinasao nga pagadalan tapnon maliklikan ti panagpanik dagiti tattao. Nupay kasta iti aldaw ti Lunes, Nobyembre 17. Ditoy nga adamanen tinaawa ti Mariano Marcos State University ngam ditoy na irwari ti publiko nga daytoy ken saan na paset ti drill. Ditoy nga insigida nga nagdesisyon ti administrasyon ang maikanselar ti face-to-face classes. Gapoy tira ito'y nang ipaay ti statement ti Presidente ti Mariano Marcos State University. Medyo I'm sad kasi adamanin naawat tayong bomb threat. And again, we undergo the same procedure, safety and security procedure namin. And in suspend me ti face-to-face classes and it ay before 8 a.m. and shifted to other alternative modes of learning para maiwasan ti possible nga danger digiti employees and students po tayo. When itay ko kakalpas ti meeting me with the concerned agencies like PNP, Cybersecurity Division, even CHED Region 1, Timawag da, Bureau of Fire, and other agencies. So into no Friday, nunumwaming agmimit kam to, mga ramit kam ti unified framework na tapno no kasanuming ma-enhance iti capability ni nga matrace ken adda ma-identifyan nga mga ramid kadigitoy tapno di namin lang ti window nga mapagsardeng tayo digitoy no adda masampulan tayo nga person of interest nga gararamid kadigitoy. So, yun. Even regional experts, national experts, ay baminto, including even digiti ko, internet providers and iti Globe, Smart, ay baminto idatap no mag-comment no kasano nga may strengthen dati ko. Iti or malimit no iti may nga tao ket ag-send ti nakastoy nga threat ta hopefully may enhance ti policies da nga iti talaga nga
agusar da lang ti registered nga SIM, or there's a way to easily trace. Nagpaarami dakti memo nga online pa lang naging gat Friday ta i-break pag ginana mo pailaing ti pagtal na ta ano kas lang break from today hanggang Sunday. Pero digit dadto mga deans nakisarita da nga digit laboratory classes. Nagklase da ko ma. Ngem so nga imbagamit ti PNP ta agsurat kam kanya da nga before classes starts agpanel da nga muna. So pina-identify ko na yung colleges, ano yung mga laboratory classes to bigat kento no Friday ta mapanda i-panel meaning ipapanday check digit pag-class yan no baka addan na imulang bomba o something tapno digit yung laboratory safe da so not entirely hangis so amin ket ag-online digit lang lecture classes usay dagitoy a bomb threats ket napasurunuan pay idi Nobyembre 23 arason no apay mas nagiget ti seguridad nga implementar iti Mariano Marcos State University no sa dino nga amin na sumrek ket rumbeng nga mainspeksyon ti kargana. Iti naglabas nga aldaw malaksi di Mariano Marcos State University ket nakaawat pa yan ti bomb threat iti sabali paya pagadalan kas iti Data Center College of Lawag ken Northwestern University. Gapu ka dagitoy ang mapaspasamak kalikagom ti konseho dito'y syudad ti Lawag nga solusyonan da ito babaan iti panaka-incorporate ti gakat ni Vice Mayor Carlos Fariñas nga anti-bomb threat iti agdamang ordinansa dito'y syudad nga anti-prankol ordinance nga agbalin na solusyon kada iti mapaspasamak. Tapos nag-flag ceremony tayo manina po kahit ko lang i-emphasize po DJ ordinance panggap ti bomb threat napanunod ko ngamin DJ apo at siya ni Apo Jamie ken Apo Justin na pang kami Jay after flag ceremony 9 AM ta nagpayawit ti ubing ijay nga eskwela apo ti imbagada kenya kaputa ada threat kano through emails ken ijay Facebook ket nakamadbadi digito ada kakastoy nga obobraen dapo nga mangbutbuteng dalang ite-take advantage da nga min apo detoy panaka Marcos ngamin ti eskwela Mariano Marcos apo gaputa DJN ibagada met nga i-link na met ka DJ rally kang napasama ken nga kasto ket syempre ag nervyos met DJ teachers apo ken DJ head ti eskwela iso nagpagawid iso napanood ko apo nga masapol tayo nga sapulin ni DJ nga agtre-tre tata with the modern technology tata nga makita pa no sinot making cellphone makita pa no di sinot making email din matrack ko mga nalain dito eta baka ti pagtendagan nan to apo ket ubing met lang ti mga bubra dito tapno awang ata klase dayem never in the history ito Lawag City apo sapay ko mga hanga mapasamak nga adda bam nga mapaspasamak ito apo so sapay ko ma DJ pinang endorse ko DJ with the revelation DJ ibagan niya po Conrado Respicio nga isu nagayam tinang sponsor apo ti prank ordinance call sa da idi tiyempo nakit calls pa lang ti uso pa lang idi so we could incorporate such apo at iji Quezon City ket at kasya nga similar nga ordinance ta po nga ipawil da dito yung gararamid ti kakastoy. Bina po, syempre open communication lang kami iti DepEd and the city government. Adalor na pasamak ang manong bomb threat iti last week at mesa ito'y napasamak ito University Bell. Kaya syempre very alarming if agbaling rampant din hoax or joke iti ubing hang mabalin. So kitain tala how to strengthen or how to minimize iti panang kasi mapaspasamak. Kasi
If I know, nag-anapay, nag-submit iti Sanggunian, no, kasi pinang-address na dito, it was tackled but it was not passed. So kitain na kasunod ibang strengthen yung measure, mang strengthen yung measure to prevent kakasunod ng mapaspasama. Kaya po, we will discuss with the CDRRMO. Usually ngayon po the earthquake drill tayo is also aligned with the bomb threat drill. So we need to reassess again. No, kasano in the implementation na yung same namin scenario ako So same tipo na address the issues. Kabayatan na itibiyang med the Provincial Government of Ilocos Norte. In pasigurado itibiyang ti Ilocos Norte Police Provincial Office babaan kani Police Colonel Jomar Labiano ken Governor Cecilia Araneta Marcos nga aramidan da amin tapno ni kasta ket maduktanan iti kinatao dagiti agipat patulod iti nasa o nga panag ken mapatawan iti pagmenna-mennaan. Dito'y pagilian December 3, 2023. Iti kaudyan nga naka-recordan ti panagbetak. Dahito ikat napasama kinioneg ti Gymnasium ti Mindanao State University iti Marawi City. Kabayatan ti panakaisayangkat ti misa. Gapoy tinapasamak upat nga individual tinatay. Pakaramanan ti duwa nga estudyante ken duwa a manursuro. Malaksid ka na ito'y ket adapay tina-record 50 anadangran. Kalpasan ni tira ito, ket awanan ti si Marnupay ang record dagiti otoridad. Malaksid ka dagiti pagadalan dito'y probinsya. Nakaawat pa iti sabalipay a pagadalan dito'y pagilian ti bomb threat. Manipod bulan ti Oktubre aging gana iti bulan ti Nobyembre. Dahito ket pakaramanan kadagiti pagadalan iti a probinsya ti Iloilo ken iti probinsya ti Pangasinan. Kaaduan kadagiti bomb threat ket rumrumwa. Aga po iti alegasyon na panang suporta dagito ay apagatalan ti Marcos administration. Noom-numan nga adda iti pakainaigan dagito ay iti mapaspasamak a problema ti gobyerno. Saan nga rayto iti umno a solusyon? Gapot imbes sa malimitaran dagiti problema ti gobyerno ket mangitundalaeng daytoy ti panakaalarma dagiti tattao. Para iti Bombo Investigative Report, Bombo J. Agnir, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo!